Watukufu murudungao, assalamu alaikum. Rasikidza mbelo harumwa li gazeti latru wa Maore washerehi maha 10 watsahua wake département, mahafali yao ya mengi, mori de meso ukuu wa mfumo ntsi mshele wa mfumo vili, maulida shenge ya Mbengo, dagoni Momoju, zini pia, ritsodhukuru tsena na sénateur wa Maore Thani Mohamed Soilihi, avendza aje na wasi harumwa li gazeti latru. Ritsodhukuru tsena leo, lemengu leo wa sinaha na ishtsaha, inde irivao faida harumwa hawa, harumwa maji, harumwa rutuba na zangina. Ritsona baadhwi ya wanazioni wao wakande mura wa Kokoni, oho hautsaha waeledzwe ha uzuri faida ya mtru hafadhwi ishitsaha. Mwana watru Nasran Bakar aritukuza nyumeni pvanu ha ulawa kungi wa Farantsa wa mbio za hafla, metra 60, harumwa nyumba zibanirwao, waye alahikwa na usho wahe harumwa dago lahe Shirongi. Tsoja nazo mwiso wa li gazeti latru linu. Mwe 29 wa mars mwaha 2009, mwezi 29 mwaha 2019, yo maha 10. Leo wa Maore washerehi maha ini wakandra watsahua, mane watsaha wake département ya Shifarantsa. Baadhwi ya zama za madaliano na watru wa siasa, wasirongoa amba raha wantru kawatsengea, mana nyengi pvwa za ufanya, mono pvanu, narivulishe zo wanyatru wandra wazitanabahi na baadhwi ya wakazi. Anastasia Lagera, Yusuf Ahmed Matwar. Madzaina maha 10 rangu Maore ilio département, ne wasi de département maskini harumwa pia Ifarantsa, kula mwaha mitsutsuo na mitsutsuo, mfano mwaha 2017, watru kawakatsutsuha siku 20 tu harumwa omwaha, wanu wakao na ushuka mabareni, wasirongoa amba raha département kayatsimu. Iba ushabaha wa Maore, wa roho zao zirahare, wa rassurer hamba wamo na Ifarantsa, isa katsula wamo na Ifarantsa. Rishinde ringe fêter mona département hazi yoka yafanyiwa, de mana remo impôt nyingi leo, de mana leo transfert ya Conseil Général ifanyishiha nayi, de mana ta leo nyingi ristaho karisuspara, ra obligé rwani ya basa basa, na watru wasalia wengi tu wadishi wa mabareni, na taabu za wadjeni zini zingi ya utse na raha zini pia trongo leo kamba watru kawakazitwalia heli ya lazimu, hata usikira kamba leo kondro yo wana raha ya nyingi tu. Si, ne kama pvanu leo INSEE wajorambia amba wasi rina idadi ya watru 257,000, ne de pvale, karisi 257,000 be ra mara nne wengi zaidi rahana namna ilo kamba nde raka lazimu rike, basi wasi karitsukana hata suku amba ritsoshinda ripare shitru amba ya usaidia maendeleo mbeli ya maesha ya mwanadamu, ne kamba tsi taabu tu de ritsozieshiwa. Raha hazi za ufanya za nyengi, intsena fikira ya Daniel Zaidani. Kavwasi ta sharia moja ya votewa ieledza qualité GG département itsongia Maore pvanu. Du coup, kula ma fonctionnaire, kula shama, wantru wa obligé leo washuke pareni, watekeleze shitru watsahao. Inisifikira amba tsi de qualité yo, ritsoshinda riwahe département yatru. Jula Daniel Martial Henry, kavwasi ta trongo kayatsimu. Jibilio de nilo nao swafi, pvo rangia harimwa statut ya département, mana rakotsaha statut itsofanya unamna amba Maore ke mkatwa harimwa Ifarantsa. Be département, unu msingi ilio kamba wa Maore waswasi de ya lazimu, djo ruwahe itsi. Leo wanadamu wengi tu wasufanya grève amba mana karisina zini zirongolwao allocation, wana marke wani watru waparao, mfano, mtru kazishinda. Ile kweli lazimu ike, be muhimu ndo wasuwaha itsi harimwa ndzia ya shiankiba. Kweli ra département be madoktera na mafundi likoli kawasitosha, watru wazidungwa hifadhwi ta leo na matembezi kawasikiri uja Maore, ujuna vavo watru kawakana hazi Maore, wapara nukta 35 harimwa 100, indadini ya uju mara nne na indadi ya watru kawasifanya hazi Farantsa. Risinahanidza isuku ya i référendum ini, wa Maore wakojo tsahua neka watsake département au aha, hisabu ivenua watru 95 harimwa 100 de wakubali i département ini, na zini pia se zamba, ini wa Maore kawaka wairengea ubishi. Risidzisa lisuala, rikia baadhwi ya makalima vavo, ina itsimuzana, katsimuzana, basi wananyatru Zora Abdou Kafe na Ibrahim Dogo, wandra ono baadhwi tsena na rwavulishie. I département ika tu mori muntaha dju la wa Maore, be havasani wengi ya mori itsaiwalao emoni. Djiviwa, wala tsadjiviwa. Mana natsopvendza amba baanda yadja nyangu imida taripara maha 10 leo, rione ya manufaa. Be manufaa riyaona pvani, rirenge wa intsi. Kayatsimu. Mana ma élus kawasidjuwa waipvinga, wala kawaisoma mana yayo, wala kawaformer population mana ya département. Inde trongo yangu nidjuwao. Be rambulwa tu amba département tsiyo, wasirifikiri tu amba département iyo imkini marke nyengi. Be karambilwa shitru yapvinga moni vavo. Nsukia wandru wasirongoa amba raitsaha itsindzwe toilette. Département kaitsindzwa toilette. Mtru nandra atsahe coiffeur amtsindze toilette. Be département yatru ini, nde wasi uihudumu, rirengeleze ha uzuri, rike na wananyatru walio, rihudumu zitrongo. Be iyo i département rini ilio namna ini pvanu, ini ushindo ripvenga hata la ujali. Waduhazi watru wakotsaha département, wakotsaha département, pare mzungu nde arume. Mana wasi ukana aminifu na mzungu, neka a bureau, asuruma, arenge pvamana ya shitru rahana, neka Bakari nde arenga au Saidi. Mwaha 2009 wa Maore 95 harimwa 100 waka wavote ewa i département. Leo baanda pvwavira maha 10, wengi wasona amba mavuna kayisi mayi bila kayisi mema. Risumkaribisa na pvasa rangali mwana payi. Wakati uwo wa Maore wakana uhirana, heli watso enda uta wande wavote i département ini. Basi pvuka bundjilio la mbengo hunyambo titi harumwa ishandza ya la mairie l'Abattoir, na rege harumwa tarehi iyo J Abdou Kafe Mohamed. Suku marude inu, ini ka muhimu harumwa madhwamana wa siasa wa Maore, wa kotso na kotso na wakazi wakahirwa harumwa dago la l'Abattoir, hunu ha untru tsa ungia harumwa maendeleo ya pordju yaani siasa ya i référendum. Malarba pia ka pvanu, ata wakati wa Henri Jean-Baptiste mengoni mwa wantru ikao wakwanilia i statut ya département aka karibiswa harumwa shuhuli bole marude inu. Na kakula kotso ya makauli yakoja ha namna ikao wantru wakoeledziwa ya utsoja ja vote i référendum ikao yakovinga zinyasia na sharia za uvinga ya martaba ya maesha ya meso ya Maore ha mwandza za département. Kaka nyangu ya wantru waledza, ika ha ushashi na ha uwingi ya wantru ushuka harumwa shandza hari, ya wantru uzina harumwa furaha ya ulilezo ikao marangu aswili ya wadzade wakotsaha mengoni na izo ikao zawajilia. Shandza ya l'Abattoir wakati weka na wantru wengi be, mitingi marudi zina macongrès yaka kotso na kotso harumwa malago pia ya shimaore. Ini pia ha namna ya uvinga harumwa ndzia za référendum, yakentsi harumwa wakati wa mwezi wa mars marude unu, ikao na kakula wakati wantru unahana harumwa shuhuli marude iyo. Ha uka harumwa zitarehi siku iyo mwezi 29 wa mars mwaha 2009, commune ya Shirwengi, yo nde yaka swafu awal, mana wavote zaidi ya wantru 90 harumwa 100, ulawana na isuku iyo, hisabu zaka pvapvo zini pia waka wanyesedza amba i département waka ikubali haule na mapvana. Siku iyo wakati woho tsena, zisabu madza rono pvale, nde wantru wakaja ha wengi hata watsopara ya mavuna, wengi waja waparana bandza la République leo, nerisiona pvanu momozu dago la izi, ishime na furaha ya wa Maore siku iyo, ha uwenyesedza amba wao wajiviwa na itarehi yao. Aho zipara ndjema ndjema, rimwambia no bubu wa gazeti latru, rimkaribisa bwana Thani Mohamed Soilihi, unu sénateur watru hunu Maore. Assalamu alaikum. Alaikum salam, tsi yezi wa Maore. Maha 10 ya département, wantru watsengia au wantru raha wa nyuma, wantru wa dehari? Maore de heli wa bweni arongoa pvale, pvwa trongo zakiri, pvwa trongo kazakiri, ulawa na izo wami nisuelewa Maore leo neka kawasudjibiwa na heli trongo zendrao, mana wakokana weledzewa amba namwindre département ya moja, trongo zitsorengea. Ne ridja riono amba département ile ika pvahali amba ika lazimu riwaswili be trongo kazakuzuya pvale. Pvale rakodjo andrisa apvasa riundre i département yatru, itsi yatru. Basi pvapvo de pvahali trongo zaka lazimu zirekebeshewe. Basi kayaka muhimu wantru wadziva pvandza baisha maha miraru au mine, watulidze ha uzuri wa Maore waeledze zitanafu na madhwara ya i département. Mana rahivulisha pvale wengine, Maore wantru wafanya upupa ya uitsaha i département, kadziva wakati waipanga, waitwalia izo za lazimu na izo zilio na madhwara. Pvandza lika pvapvo tu, be pvale mtru amupvendza, waye katsaha aindra. Pvandza lika mana narinahane mba zile zirwao accords de 2000, zika zifanyishiha za kulisha nafasi ya maha 10, ipvo de wa Maore wadja tsahuwe, amba pvale wasaha au kawasaha i département, harumwa maha 10 iyo, pvwa hazi pvapvo, zaka lazimu zike mba zifanyishiha, ini irwao décentralisation, hazi zapatana na l'ATT, hazi zapatana na ardhwi. Ne wakati upviri, bila hazi zini kazakiri heli zakatayarishiwa mba zifanyishihe. Yo de mana hata lera département yadja, mana wakati uwo nadjili wa kuambia mtru mba indra raha, basi mkini watsotsindzwa. Kapvata mtru akutsaha indre tsena, de kinyume, raisi wa daula Nicolas Sarkozy, pvandza lile kalirumia pia, be afanya qualité ta watru wavote raha maha 10 ile kayakapara. Naridje harimwa za leo, maesha ya kula suku, taabu, wa Maore wasizidhukuru uswani, de zini zapatana na mkayo wa wadjeni wangiao ha udziro swafi wala tsi urema hodi, hata sûr kamba Maore leo wafinikwa. Wawe sénateur utsaha harimwa i sirikali bo leo, hata ukubaliwa deni, amba wantru wadje wafanye namna hata wavungudze mkayo wa wadjeni na tsi ndzia za sharia. Leo tsuambia trini wa Maore uhusiana na amendement au lipato lini ikao amba ne wawana nalo Farantsa no? Ntsorongoa tu amba harumwa maha na maha watru wakohadisi tu trongo zo amba pvanu ika lazimu sirikali ivungudze wanu wangiao ha wengi bila tsi ruhusa. Be kapvata trongo ya mana ya kufanyishiha, mana riono ha uzuri tu amba kinyume waengedzeha be kawavungudziha. Ika lazimu rigauze maendeleo. Miongoni mwa trongo zaka lazimu zigauhe borwa, sharia iyo ya pvapvo leo ika lazimu irumishihe, mauri de heli mwaona zuzi tsika na procureur na maofficier d'état civil rakoeledza heli itsodjo rumishihao. Leo ika lazimu rirumie zombo zangina, ipvo de ritumainie amba maesha yatsoka borwa Maore, be rasuketsi tsena tu ra indra, amba pvale trongo zitsofanyishiha tu, mauri trongo zitsofanyishiha tu weke. Ha ushashi mana sambu lahono amba wakati wende, ha mfano zini rongoa amba, wazirongoa wapvo ya wahusiana na wadjeni, zini zapatana na trongo za mezi miraru, neka mtru wa Farantsa ujao, ushadishe wapvo ile ikao amba ne relesha Maore zo wazilinda. Wakati wa mshashi swafi Darweshi, be ntsaha nieledze tu amba ile ya kufanyishiha hali amba mtru asudja adjadze pvo de apare makartasi kaitsokiri tsena, mtru nareme hodi ambiwe karibu, apvawe makartasi adje, pvo de atsodjo wafanye zangina. No trongo zigauha, nsufikiri amba neka risala yo ipvelehwa, watru waeledziwa amba zile za kufanyishiha hale kazitsokiri tsena, basi pvapvo ritsotama amba ritsoshinda riwane ta ripare trongo zigauhe ulawana na mngilio mauri de unu. Marahaba, bwana sénateur Thani Mohamed Soilihi, wapvendza udjo udjibu masuala tu, hadisi na Wamaore, marahaba. Hawenda mbeli, ne de leo tsena, suku bole ya ulemengu wantru wasinahana ifaida ya zitsaha, basi hunu Maore wanazioni wanu, wao wakakaribiswa Kokoni, woho bandza bole la uhudumu maesha ya ndrima, ile washadishiwe na uwenyesedzwa amba ishitsaha mtru na isike ha uzuri mtru asuimenye, risivutse kula tsama pvahanu tu na zangina. Zini de zaka, o narivulishie baadhwi ya makalima harumwa waka wahodjiwa harumwa zitrongo zini woho Kokoni. Rifanya upvamoja na wadjuru watru ONF na ishama irwao Mayotte Nature Environnement, ratsangana leo ha uhira wanatsa wa likoli, harimwa likoli za utsini, waje angalie, waje waone, ruwaledze, mana nde watru londrao mesoho, pare washinde waendese ya maendeleo na uprotéger forêt yatru ini. Ini maranda Maore hunu surtout, rifanyao hatru hunu, be ripvendze leo ini ritsangane, ili pare ripve nguvu, shitumboro leni, risilindra tsena amba nka watru wasalia ha maha ijao, waje wafungane na wasi, hata ike amba hazi yatru ini, yasike amba nde wasi tu, be wasi pia si Maore, ike amba ripvingane, ha ulela ishi mariazi yatru, na i forêt yatru kamwe ngwamendze. Risende harimwa zisiwa za Komori, harimwa mbiani zo pvanu pvo jana, watru wararu wafu na wengi wakodzo harimwa mguguru au uguguru dziro, harimwa inyumba ya majeshi Ikandani, ini ulana na zivoti, risijua amba Azali Assoumani waregewa avotewa wasalia kasta wakubali mavunani, mvurano unu ungia monu pvanu. Wanyatru Ahmed Alamir na Ibrahim Yusuf ama fasiri ya wanyatru hunu La Première. Usikitifu mboli nde yakitilia wakazi wa ye masiwa ya Komori. Wantru wararu nde wandra mbeli za Mungu, wao waremwa risasi. Zini zija hata sibabu baanda Mohamed Soilihi ya journal dzina la Campagnard atekeleza marongozi hu latsaji mbeli za wakazi wa masiwa ya Komori ulawa mwezi 4 wa avril, waziye pia miamali zao wake kinyume na sirikali ya leo. Waziri ashiliwanao na zihabari za ndani harumwa ye masiwa ya Komori asihakikisha zihabari zini, wantru wararu ndio wafariki, mengoni mwa wantru wafariki pvwa gendarme moja, na waye aremwa risasi. Mengoni mwa wantru wakodza, pvwa jeshi yakodza. Zirisasi zile makati za kuvutswa zifanyishe harumwa muda wa lera 2 jauleni. Commandant ahirwao Faisal Abdou Salam, waye nde adunganao na wanyahe, andre harumwa ila kuru vulio majeshi, andre akondo zunguha dhwamana wa majeshi, akana fikira ya kotsaha aitrie ndziani. Be kashinda mpara mana dhwamana unu kaka vavo, ula vavo nde zirisasi za kotembelea harumwa ila kuru ya tsongezea pia zihasara zini zafanyishiha, mengoni mwa wantru wafariki nde unakoirwa Nasser Abdourazak. Usikitifu mbole nde waketilia wakazi mauri nde mtru unu asirongowa harumwa ya masiwa kweli, kavasi utulivu nde atsongezea pia zihabari zini. Tsina usikitifu ulawana na zihabari zini zafanyishiha na ntsitekeleza mwono wa tazia. Isirikali ya masiwa ya Komori ibua utunduzi ili ishinde ijue wantru wanu wandra ta harumwa ila kuru ya mamilitera ya sara marudeni yafanyishiha. Colonel Campagnard ajulihanao dzina la Mohamed Soilihi, waye atekeleza urongozi mwezi 4 wa avril ili Wakomori washinde wake kinyume na isirikali, eba ulawa muda unu ya masiwa ya Komori itsoka namna jeshi. Ripara liji la mdjoro Tuniza Rusufu leo ha umaliza na Komoru pvwa mwana mtrumishi wa maha 14, waye aja la hafla hunu Maore na kwasa kwasa. Masanamu yandri yaona pvanu ya Fahar Huseni waye akodzo kabisa imindru, ulawana na irabusha na udziro uvira oho harumwa miremano. Masanamu yani raona pvanu, mwana unu avingwa lapitali, haundro zirwa. Masanamu ya Fahar Huseni narivulishie makalima ya wanu washuhudia mdjio wa ikwasa kwasa. Wasi rika pvani riono wanatsa wadja ripara pvanu warambia amba pvwa mtru alo Mtsangani hule akodza. Pvapvo wasi rihimi rishukuru lompara kamwe Mtsangani amba adishwa pvapvo, wantru wamvinga karawajua amba wahe au washuku, pvapvo rimvingi nde radja nao pvani. Rahira kamwe pompier. Waye rimdzisa amba wawe ufanya djedje, arongoa amba ko kutrwa nkuni, nde awa harumwa mkarafu akodza umundru. Rimdzisa sabu wao tsi ndo wantru wa Azali, tsi ndo wahurema bali. Arongoa amba aha. Waye awa harumwa mkarafu akodzo kamwe mundru wahe. Kwenda mbeli harumwa li gazeti latru, one nde Nasran Bakar aja ha usheo na sheo lila, baanda anda tukuza i Maore Farantsani nyumeni pvanu, ha ondola kunge wa i daula, harumwa zimbio za la hafla metra 60. Wantru rema mbio, unu wakati wa baridi, pvahanu, mona nyumba beti pvwendze. Ala kuli hali, avola usheo shahe leo, na rangalie zo zadunga hali yatru bwana Isa, na Fahar Huseni. Inishe wo bole Jula, mera wa Shirongi, vahanika amba nde mwanahirimu unu champion wa Shifarantsa unu alawa. Mari rina wanasuku vani akalahiki wanu machampion wangina wa kickboxing la mairie. Wantru mama wa ishama ya Shiromani wao watriya i ambiance, mari nde hilikao kila wakati, mera wa Shirongi ajudza amba atsosaidia masportif wa ikomini yahe. Harumwa wasomlahiki hawonesa amba Shirongi ina damu ya sport. Vale Shirongi ina damu rabuzi ya beauté. Mana ribate i record ya ma Miss Maore leo. Kula mokia Miss Maore ula akola wa Shirongi vanu. Donc ribate i record. Basi kaisitosha tu uzuri wa Maore, be utsanganyiha na uzuri wa sport, vavo mono vavo ritsotia zinguvu zatru, ata ikamba trongo zini zike zisemizi harumwa i Shirongi yatru inu. Msaada wu rabuzi yo ndi volonté politique ilio, wasutria zi terrain za sport, zi plateau, rizitie aux normes. Vano riswandisa na terrain ya bulu ya Mrereni, yo mtsu iwona ilazimu yandise harumwa siku zindri jao vano, milioni 1.8 zatrilwa, yo ritsoshinda même rifanye jeux zile zirongolwa Îles de l'Océan Indien, ramula vavo plateau couvert ya Tsimkura, harumwa milioni zapara 5 namna iri jao rizitie mono vavo, ili rifanye tsena raha plateau yo ike, amba watru wa